Søgufrøðingurin John Hansen í Miðvági hevur havt serligan áhuga fyri seinna veraldarbardaga og hevur granskað í honum, og hann hevur eisini skrivað eina masterritgerð um evnið. Og John, hví hevur seinni veraldarbardagi havt so stóran áhuga? Her í vestri hevur seinni heimsbardagi fylt nógv. Tað vóru so nógvir eingilskmenn her, og teir høvdu so nógvar støðir her. Og, ja, nú so eisini at pápi mín, Niels Pauli Hansen, hann sigldi sum besti maður undir krígnum, við fiski til Englands, serliga við sluppum. Og hann plagdi at greiða frá ymiskum, sum hann upplivdi, ja. Hann upplivdi at síggja skip blíva bumbaði, og hann upplivdi at standa útkikk og síggja minur strúka tætt fram við, og ymiskt, sum hann kundi greiða frá. So tá man var ungur og hoyrdi hann fortelja hetta her, so var tað spennandi at hoyra um, ja. Og so plagdi hann eisini at greiða frá um teir, sum búðu hjá ommu míni við Eiríkstoftir í Miðvági, ja. Har búðu nakrir hermenn. Eg minnist ikki akkurát nú, um tað vóru tríggir ella fýra, men í øllum førum, so fortaldi hann ofta frá teimum forskelligar smásøgur og sovorðið nakað, tí tað vóru góð vinabond knýtt ímillum eingilskmenninar og húsfólkið, so tað var nógv skemtiligt, hann kundi fortelja frá og so víðari. Men man líkasum hevur fingið áhuga tann vegin eisini. Og hví hersettu Bretar Føroyar 13. apríl í 1940? Hvis man hyggur eitt lítið sindur eftir bakgrundini, so er tað tað, at týskarar, teir fingu ein stóran part av sínum málmi, sum teir brúktu í hernaðarídnaðinum hjá sær. Teir fingu teir frá minum í Norðursvøríki. Og hetta var serliga góður málmur, og hesin málmurin, hann bleiv útskipaður úr Njarðvík í Norra, serliga í vetrarhálvuni. Og nú høvdu teir frætt, týskarar, at eingilskmenn og fransmenn ætlaðu at senda herdeildir upp til Svøríkis og herseta minurnar og herseta Njarðvík eisini fyri at steðga eksportinum av málmunum, og tað hevði verið forferdiliga álvarsligt fyri Týskland. Tí tað hevði simpelthen gjørt tað, at teir kundu ikki produsera líka nógv skip og herskip og flogfør og tanks og kanónir og alt so, so hetta hevði verið ógvuliga álvarsligt, so tá ið so týskarar finna út av hesum her, at eingilskmenn ætla at herseta Njarðvík og tær svensku minurnar, so avgera teir beinanvegin at herseta Norra, fyrst og fremst. Tí at hvis teir herseta Norra, so sluppu teir jú eingilskmenn og fransmenn ikki inn í Svøríki, ja. Teir tóku eisini Danmark, men tað var mest av praktiskum áðum. Ikki tí at Danmark hevði so grúiliga stóran strategiskan týdning fyri teir. Bretar, teir vóru tiknir fullkomiliga av bóli av hesum her. Teir vóru slett yvirhøvur ikki fyrireikaðir upp á nakran máta, at týskararnir fóru at taka Danmark og Norra upp á hetta tíðspunkt. Og teir vóru jú bangnir fyri, at nú fóru teir at taka Føroyar eisini. Tí at man minnist til, at Føroyar var eitt danskt amt um hetta mundið her, ja. Tí avgjørdu teir beinanvegin á fundi 9. apríl sama dag, at teir mugu taka stig til at herseta Føroyar umgangandi. Teir sendu eisini flogfør direkte upp til Føroyar at kanna, um nøkur týsk skip vóru á leiðini her umkring í farvatninum, og kannaðu hvønn fjørð her í landinum. Teir rapportera so aftur til flotaministerium, at her eru eingi týsk skip at síggja, og teir høvdu funnið ein vælegnaðan fjørð, sum teir kundu brúka til eina flotahavn. Tað, sum teir vóru veruleikanum bangnir fyri, tað var tað, at týskararnir fingu fótin fastan í Føroyum og bygdu kavbátastøðir her beint. Tí tað hevði styrkt Týskland øgiliga nógv í stríðnum um Atlantshavið. So hann leikaði á tá, hvar ið týskarar royndu at steðga konvoyinum frá Amerika, sum komu til Bretlands og forsýndu teimum við bæði vápnum og mati og aðrari útgerð. Tað vildi verið alt for tætt upp á England eisini, so tað mátti steðgast, altso. Tí hann hevði tað skjótt, og hetta passar øgiliga væl eisini við teoriirnar hjá tí kenda týska krígsteoretikaranum Clausewitz, sum sigur tað, at handla skjótt, tað er øgiliga viktigt, tá man hevur við kríggj og strategi at gera. Tað er tann, sum kemur fyrst, tá. Tað er altíð nemmast at verja enn at loypa á. Man minnist til, at Føroyar, tær liggja í einum øgiliga strategiskum øki, sum verður kallað fyri Greenland, Iceland, UK Gap. Og hetta er, innan fyri international politikk kallar man hetta her fyri a choke point, ja, hetta er líka sum Malakkastræti og Gibraltarsundið og Ermasund og tí at týskararnir, hvis teir skulu hava skip út í Atlantshavið at steðga konvoyunum, undirvatnsbátar og eisini størri. Vit vita til dømis, at Bismarck fór út gjøgnum Danmarksstræti, ja. So mugu teir út onkustaðni, antin millum Føroyar og Ísland, ella millum Føroyar og Shetlandsoyggjarnar, ella millum Ísland og Danmark, ja. Ella her niðri við, heilt niðri við England eisini, ja, ella Skotland. Tað er hetta her økið, sum má líkasum takast. Og her er Føroyar í veruleikanum ein av fleiri skansum. Seinni taka amerikanarar, teir taka jú Eysturgrønland, og amerikanarar eru í Íslandi. Og so eru eingilskmenn í Føroyum og Sketlandi, Orknoyggjum og Skotlandi, ja. So hetta er faktiskt ein sovorðin røð av skansum, sum gongur tvørtur um Atlantshavið fyri at bremsa týskum skipum, sum ætla út at bomba konvoirnar, ja, sum sigla millum Amerika og England, ja. Og hvis undirvatnsbátarnir skulu út, so skulu teir gjøgnum hetta her Greenland, Iceland, UK Gap, ja. Tí hevur Føroyar ein stóran strategiskan týdning fyri Bretland. John Hansen, søgufrøðingur. Hersetingin í Føroyum vardi sum kunnugt frá apríl 1940 til mai 1945. Vit vita, at tað var ógvuliga stórt virksemi í Vágum, men tað tók seg upp eitt sindur seinni, ja? Ja, altso, bretar byrjaðu beinanvegin, tá teir komu til Føroyar, ja. Teir byrjaðu beinanvegin at leita eftir einum hóskiligum plássi til at byggja ein flogvøll á. Men tað var bara ikki so lætt. Teir kannaðu fleiri pláss, men millum støð, og teir hildu ikki nakað var ordiliga væl egnað. Altso, teir ætlaðu á eitt tíðspunkt at byggja á Sandoynni, men har vóru ymsir trupulleikar, millum annað havnarviðurskiftini, tí at man skuldi føra nógv góðs og maskinur og eitt og annað til og frá. Tað lá ikki so væl fyri á Sandoynni. Men so er tað tað, at teir líkasum fáa eyga á Vágoynna, og tað verður so avgjørt 2. mars í 1942, at man skal byggja eina flogstøð í Vágum við flúgvarabeting, ella vatnflogstøð, sum man kallar tað, og ein flugpláss eisini, ja, við trimum banum upprunaliga. Tað vil siga, at tað er ikki fyrr enn mars í 42, at teir fyrstu hermenninir koma til Vágar. Sjálvandi onkur deild hevði verið á kanningarferð og okkurt sovorðið áðrenn, men veruliga fastir hermenn komu ikki her fyrr enn 42 á vári. Mars komu teir fyrstu, og serliga út í apríl og mai og so víðari, so komu fleiri og fleiri. At byrja við, so bygdu teir eina fyribils vatnflogstøð í Vatnsoyrum, á Sandonum har. Og ímeðan teir fóru at byggja tað veruliga, sum var Sørvágsmønna. Har var jú ein flúgvari, sum lendi á vatninum, og tað gjørdu teir longu frá 1941, vóru teir fyrstu longu, va? Men tað vóru stór prosjektir at gera, og tað skuldi nógv fólk til, og tað skuldi nógvar maskinur til, og tað var ikki bara sum at siga tað. So tað endaði við at vera nógvir, nógvir túsund hermenn í Vágum. Og teir deildu so oynna upp, meir ella minni. Sørvágshavn var faktiskt tann, sum hevði størst strategiskan týdning. Tað var ein stór og djúp havn, og har fingu teir skipað allar tær tungastu greiðirnar og útstýrið upp í Sørvági, og har bygdu teir eisini teir størstu leirarnir. Og Miðvágur, tað var meira til tær meira lættari vørurnar, sum komu upp á land í Miðvági, eykalutir, ja, tað var eisini so sum slikkarí, matur og øl og kol og forskelligt sovorðið, uniformar og útstýr, sum teir brúktu. Tað kom alt upp í Miðvági, og tað bleiv eisini goymt í Miðvági, í stórum pakkhúsum. Sandavágur, tað var, har bygdu teir hospital. Tí tað vóru nógvir hermenn, sum sagt, í oynni, og nógvir komu til skaða. Tí var tað øgiliga umráðandi, at teir kundu fáa ordiliga viðgerð, viss teir fingu skaða. 91 ára gamli Leivur Nattestad í Miðvági arbeiddi í eitt skifti undir krígnum hjá bretum í Vatnsoyrum. Havi tosað við hann í telefon, og tí fari eg at hitta hann við toftirnar av nøkrum barakkum her í Vatnsoyrum. Eg var eitt kokkhús undir krígnum. Stórt kokkhús, arbeiddu nógvir mans, og tú kanst ætla, at tað var nógv fólk her. Tað gjørdu mat til allar. Leivur Nattestad, so her var nógv virksemi í Vatnsoyrum undir krígnum? Ja, absolutt, øgiliga nógv, ja, ja, ja. Hetta vóru teir, sum høvdu við Royal Air Force at gera. Og tað vóru fleiri hundrað mans her. Her er Sarepta. Her vóru fleiri barakkar, og tær eru allar blivnar vekk nú, ikki sant? Og her niðri er nógv betong. Hatta er ein skorsteinur, ja. Hetta var eitt øgiliga pent pláss, alt sum tú sært, men tað er farið á tíðarinnar tonn, dottið niður, og Tað er soleiðis, viss eingin heldur tað við líka, so fellur tað bara vekk, skilur tú. Er tað rætt, heldur tú? Nei, tað er bestemt ikki rætt. Tí hetta kundi verið eitt sera vakurt pláss at koma fyri fremmanda fólk at koma inn á. Hetta var eitt stórt hús beint her. Ein stór barakk. Tað var soleiðis undir krígnum, at tá ið flúgvararnir komu og lógu á vatninum, tað var so nógvar Catalina-maskinur, veitst tú. Og tað var teir, sum skuldu føra bomburnar onkustaðni, har sum teir lógu har. So var tað nógvir norðmenn, sum vóru flogskiparar eisini. Og hetta var eitt øgiliga flott rúm, var tað. Teppir á øllum gólvunum og fínir møblar. Og so hatta var eitt eldstað, var tað. Teir komu jú her til Vágoynna í 42. Og viss eg tenki upp á líka sum 42, tað var nokk so hendingaríkt ár. Tá var eg 13 ára gamal. So má eg binda tað saman við Nýggja Berg, trolaran, sum fór av Miðvági 15. februar, pápi mín var við har, og sváva mín, og teir fóru til Íslands at fiska. Og so skuldi man vænta, at teir vóru aftur kanska eina viku av marsmánað. Tíðin gekk, teir komu ongantíð aftur. Hvat hendi við honum? Ja, Niels Juul Arga hevur skrivað nakað í einari bók hjá sær. Hann hevur verið so óførur at leita eftir tað, sum hendi tá, veitst tú. Og hann sigur tað, at tað var ein týskur ungdómsbátur, sum lørdi ikki so langt frá honum, tað nógva av degnum. Hvønn dag, tað veit eg ikki, men tað er so verið ein av teimum fyrstu døgunum í marsmánað í 42. Og so tá kvøldið kom, út við midnátt, tá sendi hesin týski ungdómsbáturin eina bombu inn í síðuna á honum, og so var tað í staðin. Eg havi ofta hugsað um tað, tað er sikkurt verið akkurát út ímóti avloysingartíð, móti midnátt. Onkur hevur kanska ligið og sovið í koyggjuni. Men tað var eingin kjansur hjá nøkrum at koma við lívinum. Og eg haldi, teir vóru staddir onkustaðni her, eitt lítið sindur vestan fyri oyggjarnar, Vestmannaeyjarnar. Ein, sum var skipari við Tór tvey, hann fortelur nakað frá tí, teir høvdu, tá, veitst tú, tá mátti ikki brúka telefonina, veitst tú. Hann hevði so samband við Nýggja Berg einar tveir dagar frammanundan, at tað her hendi. Tað var so tað. Hvussu var tað í Miðvági, ja, tá ið tað bleiv greitt, at Nýggja Berg kom ikki aftur? Ja, tað var ein øgiliga tung tíð. Nógv sótu og grótu og so víðari og so víðari, og tað var 16 mans í Miðvági. Sum eg sigi, so var tað pápi mín og ein sváva mín. So var tað fimm aðrir eisini. Ein var úr Sandavági, ein úr Vestmanna, ein av Argjum, Mortan Argjum, hann var skipari, hann var pápi missioneri. Og so var ein úr Vági. Eg haldi, at stýrimaðurin var úr Nólsoy, tað haldi eg. Har eru fimm. So tað var nógv, sum vóru rakt av tí. So komu eingilskmenninir beint aftaná. Og eg veit ikki, líka sum tað fylgdi nógv av tíðini upp, ikki sant? Ikki tað, man gloymdi ikki tað, sum var hent, men eg var jú 13 ára gamal tá, og so sást tú so stóru, veldigu lastbilarnar, teir komu úr Sørvági. Vit kalla, ella teir kalla tað fyri byglarí, veitst tú. Ein rúgva av stórum koyritøkjum. Altso, tú arbeiddi her í Vatnsoyrum? Ja, eg og bróðir, vit eru tvillingar. Vit arbeiddu her, ja, í átta, níggju mánaðar. Og so ein morgun, tá vit komu norðuraftur, sum eg sigi, hetta var jú ein, og sermessa, ikki sant? Tá var alt brent niður og var eldur í náttina. Tað bleiv so ikki uppaftur bygt. Eg haldi, at tað var líka sum ein vend í krígnum tá, kanska. Seint í 43. Sjálvt um einki stendur uppi, so síggja vit grundirnar her framvegis. Ja, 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 úr betong. Hetta er grundirnar. Teir hava snakkað um, at onkur skal líka sum hjálpa upp á tað her, men eg haldi, tað sker einki. Og tú sært, tíðarin og tónin begynnar at taka alt niður av, ikki sant? Ja. Hetta er so eitt minni aftan á ta tíðina. Vit síggja tað ikki. Her er ein barakk beint her. Vit síggja hana. Hon stendur her uppi. Aftan fyri handan heggin her. Og her stendur ein sovorðið tórn eftir. At tað vóru katolikkar, ein katolikkakirkja. Tað var ein katolikkakirkja í Vatnsoyrum undir krígnum. So teir brúktu nógva orku í at gera ein flogvøll, men teir fingu ikki nógva gleði av honum sjálvir, ja? Nei, ikki nógva, nei. Teir brúktu eitt sindur í endan. Tí tá var hann so stuttur, eg haldi, hann var bara 1000 metrar, haldi eg. Tær maskinurnar, tær kundu seta seg bæði her uppi og her niðri, haldi eg. Catalina-maskinurnar. Søgufrøðingurin John Hansen í Miðvági hevur havt serligan áhuga fyri seinna veraldarbardaga og hevur granskað í honum, og hann hevur eisini skrivað eina masterritgerð um evnið. Og John, man hevur hoyrt nógv ymisk tøl verið nevnd, altso, passa tey tølini, sum ofta verða nevnd? 8 000, 10 000 hermenn í Vágum? Ofta blívur tað sagt øgiliga stór tøl, 10 000 so, men, altso, gott 6000 hermenn, tað er ikki ósannsynligt, tað er tað ikki. Bara í Vágum, altso, ja. Og um hetta mundið í 42, tá haldi eg tað var, sum eg havi sæð, at tað vóru 1700 í øllum Føroyum áðrenn, ja. Og nú knappliga so koma 6 000, 7000 bara til Vágoynna. Og tað mesta av teimum, tað vóru arbeiðshermenn, sum skuldu arbeiða simpelthen, gera flogvøll og flúgvarabetingina, ella varpflogstøðina, sum vit eisini kalla tað. Ja, ja, og so vóru fleiri hundrað lokalir arbeiðsmenn eisini, sum hjálptu til. Tað skuldi nógv gerast, vegir skuldu breiðkast, og brúgvar skuldu gerast av nýggjum, tí at vegirnir, sum vóru áðrenn, teir vóru ikki gjørdir til tungar lastbilar og so nakað, so tað vóru stór, stór arbeiði, sum fóru í gongd. So hetta var eitt risaprojekt, sum teir fóru undir. Hvis man sigur í Vágum, at tað hava verið eini 6 000, 7000 hermenn, cirka 700 av teimum búðu í Vatnsoyrum, tað vóru Royal Air Force menn, sum vóru knýttir at flogvøllinum og radarstatiónum. Og so roknar man við, at tað hava kanska verið 1000 professionellir hermenn eisini. Restin, tað eru simpelthen verið arbeiðsmenn og ingeniørtroppur, sum man kallar tað, frá Royal Engineers og frá Pioneers Corps, arbeiðshermenn, sum tóku sær av at gera flogvøllin, konstruera vegir og byggja ymiskar bygningar og kanónstøðir og annað, sum hoyrdu til, ja, sum skuldu til. Ja, bretar bygdu fleiri støðir, ymiskar støðir í Vágum. Ein radarstøð var úti á Trælanípu, inni á Hillingartanga, á markinum millum Miðvág og Sandavág. Har var ein stór kanónstøð við tveimum stórum kanónum. Úti í Bø, har var eisini ein kanónstøð. Hon stendur uppi enn, við tveimum kanónum eisini. Fyrst og fremst fyri at verja Sørvág, fyri einum álopi frá havinum av. Og tann á Hillingartanga, sjálvandi at verja Miðvág fyrst og fremst, tí at her var ein havn eisini, ja. Ja. Sandavágur, tað var, har bygdu teir hospital. Hvis man sigur, at tað militæra tyngdarpunktið liggur úti á flogvøllinum og í varpflogstatiónini, ja, so liggur Sandavágur eitt sindur burtur frá. So kann man leggja hospitalið har, so er tað ikki so útsett fyri at verða rakt av bumbum og so víðari, ja. Har høvdu teir so leir eisini, sjúkrapassararnir, og barakkir til sjúklingarnar at liggja í. Sandavágur búðu eisini nógvir pioneers, nógvir av teimum arbeiðshermonnum, ja. Miðvágur var sum sagt, tað var serliga hesar her deildirnar, man kallar tað meira servicedeildir, altso Royal Army Service Corps, sum hevði mat og so nakað um hendi. Royal Army Ordnance Corps, sum høvdu uniformar og greiðir og stilvar og alt hetta her um hendi. Og so var tað eisini nakað, sum kallað fyri REME. Tað vóru teir, sum høvdu við radarar og alt tað, sum hevði við elektronikk og mekanikk at gera. Teir hildu eisini til í Miðvági. Umframt NAAFI, sum høvdu meira við slikkarí, tobak og øl og vín, brennivín og sovorðið at gera. Øll hesi her pakkhúsini vóru í Miðvági, og nógvir av teimum, sum búðu í Miðvági, tað vóru hermenn, sum arbeiddu hjá hesum her pakkhúsunum, skrivstovufólk og sovorðin, sum arbeiddu hjá hesum deildum. Sørvági vóru, ja, har vóru 350 barakkir, verður sagt, uppi á Mýrum í Sørvági. Tað vóru mest arbeiðsmenn, sum vóru har, ja, sum vóru tilknýttir at arbeiðinum á flogvøllinum og eisini á flogstøðini niðri á flúgvarabetingini. Og í Sørvági høvdu teir eisini eitt asfaltverk. Fleiri grótbrot vóru eisini í oynni, og so tað var nógv virksemi. Hvussu leingi vóru so nógvir bretar í Vágum? Teir komu sum sagt á vári í 42, og tá var liðið, sum man sigur, út á heystið í 43. Tá vóru øgiliga nógvir farnir longu. Og teir seinastu fóru í 44. Tá var alt yvirstaðið. Men sjálvandi teir seinastu í Føroyum fóru ikki tá. Á Lorastøðini í Vági vóru teir líka til aftan á kríggið til 46, meini eg. Kríggið fekk heldigvís ein enda, og teir røttu vunnu eisini. We'll meet again. Don't know where, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. John Hansen, søgufrøðingur, nú hava vit tosað um tey støðini, har bretar høvdu størsta virksemi her í Føroyum, bæði her í Vágum og aðrastaðni. Men tað vóru jú eisini fleiri smærri deildir ymsastaðni. Bretar høvdu eisini, teir gingu jú vaktagongd um alla Streymoynna og hildu eyga við hvørjum fjørði og hvørjum dali allastaðni. Og teir høvdu eisini smærri deildir aðrastaðni í oynni. Tað sama var eisini í Eysturoy. Har vóru eisini smærri deildir, til dømis í Syðrugøtu og í Fuglafirði. Og so gingu teir vaktagongd og hildu vakt allastaðni í oynni, og so var eisini ein radarstasjón á Eiði, ja. Í samband við radarstøðir, so vóru seks radarstøðir í Føroyum. Tann eina var á Akrabyrgi, ein var á Borðuni á Nólsoy, ein var á Eiðiskolli, ein var á Mykinesi, og ein var á Søltvík, og so var ein á Trælanípuni eisini. Og tær líkasum dekkaðu alt økið væl og virðiliga inn, so tá ið flogfør komu, so vóru boð givin direkta til SOR-bygningin í Sørvági, á flogvøllinum. Teir sendu so boðini víðari aftur til Havnina. So bleiv alt, tú veit, frá Havnini forgreinað út um alt landið, so øll vóru klár. They'll be happy.